Sorry. Sabok. Ah. Sabok. Ayan. Trigger. Ayan. Kasal. Dito pa yan, ha? Mamawas sa kamay ko. Oo. Okay. Galing. Relax. Tama yung posture mo. Sige lang, tuloy lang. Sige lang, tuloy lang. Nanginginig ka. Relax. Okay. Relax. Relax. Mamawas sa kamay ko. Sige, tuloy lang. Ayoko na. Sige lang, tuloy lang. Ha? Baka mabitawan ko. Hindi. Hindi. Bibitawan niya. Basta nakaipit yan. Ipitin mo lang. Okay? Okay. Basta nakaipit yan, hindi mo mabibitawan yan.